lampunya merah cuy. Kok nggak ada ininya ya, nggak ada kayak B kayak gitu ya. Ini pemerintahan ini cuy ya. Wah, polisi anjir ngejar nih, bahaya nih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama gue di IQ Channel. Oke, jadi bagaimana kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dimanapun kalian berada, guys. Oke, jadi kali ini gue mau kemana sih? Ya, seperti biasa kita muter-muter, guys, mencari angin, guys. Tapi kalau udah masuk angin puyeng juga, bro. Oke, ini cuacanya panas juga, brother. Ini sekitar jam 11-an cuy. Iya, jam 11 lewat, bro. Jam segini panas banget cuy. Nanti agak sorean ini, gua yakin ini pasti bakalan hujan cuy. Karena sekarang tiap hari asli hujan terus cuy, anjir. Tiap sore hujan, malam hujan. Cocoknya ya ngopi aja lah di rumah sambil makan sang goreng, kan enak banget cuy. Oke, nggak tahu kenapa gue ini ada niatan keluar kayak gini cuy. Biasanya gue males banget cuy keluar kayak gini, tapi nggak tahu kenapa ini gue kayak semangat aja tadi gitu. Gue pengen keluar, mas bro. Gila nih, rame juga ya anjir. Padahal ini hari biasa gitu, bukan hari weekend, bukan Sabtu Minggu, tapi ini adalah hari Selasa, brother. Bogor ya begini loh, Bogor ramenya sama angkot coy. Karena Bogor identik dengan angkot ya cuy ya. Bisa dibilang dengan sebutan 1000 angkot ya, memang benar cuy itu. Banyak banget aja angkotnya. Aduh gila, ini ngadem ke mall kayaknya enak cuy. Kita ini aja apa, ngikut ngadem doang cuy. Ya kita muter-muter aja ya cuy. Gila kayaknya panas banget anjir macet banget anjir ke depan wah gila, padahal ini hari biasa gitu loh. Ternyata hari biasa kata Bogor rame juga ya guys ya. Oke, ini arah stasiun Bogor cuy. Gue akan berkeliling mengelilingi kebun raya Bogor cuy. Kita belok aja ya guys ya, ke depan macet juga ini. Kita belok aja, kita lewat jembatan merah saja ya cuy ya.
Aduh, ini anjing jalannya kayak gini. Oh iya anjing. Beginilah cur nih Bogor nih anjir tuh banyak lebak angkot anjing. Oke guys. Sip. Oke, kita ambil jalur kiri aja brother. Ini PPKM tapi masih banyak aktivitas ya, tapi ya bagus lah kalau orang-orang cari duit ya cuy ya, pandemi gini anjir susah banget cari duit anjir ya, apalagi ojol ya cuy ya, gila panas-panasan anjir. Aduh anjing yuk jalan teh ojol gitu panas-panasan. Kalau misalkan ada apa ya namanya ganjil genap kayak gitu kasihan juga sih sebenarnya. Ini tumben gak ada polisi cuy. Aman-aman aja lah gua. Biasanya sini ada polisi cuy, tapi ya bagus lah. Gua aman jadinya. Cuacanya udah mulai gelap lagi aja nih cuy. Ini nggak bakal lama lagi, ini pasti hujan nah cuy. Oh gila ramai banget cuy. Ternyata PPKM tidak menghalangi masyarakat Bogor untuk beraktivitas karena orang-orang juga butuh duit cuy. Kalau diam di rumah terus ya yang ada makan apaan anjir. Ini ramai banget ya cuy ya. Orang-orang mau pada kemana ini guys? Hijau guys, ayolah pada maju lah guys. Masih ini ramai banget cuy. Waduh gila. Oke kita ambil jalur kiri guys.
cuacanya udah mendung guys, ini kayaknya mau hujan brother. Oke, kita lurus ya guys ya. Oke, inilah aduh, ada polisi anjing. Ada polisi anjir. Wah, ngeliatin anjir polisinya coy. Kampret, kampret. Deg-degan gua anjir. Waduh. Ini ada apa sih ini, bendera kuning-kuning coy. Waduh, AC ini ramai banget ya. Waduh, gila itu tidur situ men. Oh, ayo kita masuk jalan tol coy. Gua pernah sekali anjir masuk jalan tol anjir, nggak gua. Ya disitulah pertama kali dan terakhir gua kena razia. Ya semoga aja nggak kejadian lagi lah cuy. Gua ceritanya gua dari ini pulang dari apa cuy, pulang dari Cianjur cuy, pulang dari rumah kakak gua gitu ya, malam-malam keadaan emang gua lagi ngantuk cuy. Itu gua masuk ke tol daerah Gadog ya kalau nggak salah, itu posisi gua dari arah puncak ke bawah ya, gua lurus cuy. Harusnya kan belok kiri itu, gua malah masuk tol ya, langsung lah tiba-tiba ada polisi nyamperin cuy, ngejar gua. Situlah gua kena tilang anjir. Aduh gila, sini mantap juga nih jalan cuy. Mantap banget cuy. Waduh, anjir gua nggak ada rem depan ini anjir. Gila nih, rame-rame ada apaan ya? Anjir, ini platnya merah cuy. Kok nggak ada ininya ya, nggak ada kayak B kayak gitu ya. Waduh, ini pemerintahan ini cuy ya. Wah, polisi anjir ngejar nih, bahaya nih. Wah, takut gua anjir, ciduk gua nih. Bahaya cuy. Jangan sampai kena tilang brother. Gua ngebut langsung polisi, langsung ini loh, langsung nyalain sirinenya. Gua lupa anjir di situ ada pos polisi. Semoga kagak ngejar aja ya. Oke, kita belok itu ya guys ya.
balik di sini, brother. Oke, cuy. Gua kaget loh anjir itu. Oke, kita belok sini aja lah guys ya. Kita OTW jalur jauh. Anjir, ini mobil kampret. Panas banget cuy ternyata keluar jam segini, woi. Jam gini gua keluar sore aja kali ya. Ini panas banget cuy. Aduh, meleng si bapak. Oke, kita ambil kiri cuy. Oh gila, asli rame banget ya itu. Ramen apa angkot bro? Begini lah Bogor cuy. Udah ada dang woi. Oke, mungkin cukup sekian ya buat keliling-keliling hari ini. Nggak ada yang aneh cuy. Oke, ikutin terus channel gua ya. Cewek guys. Oke, kita belok kanan brother. Oke, cukup sekian video kali ini. Terima kasih yang udah menonton. Jangan lupa like, comment, and share brother. Oke, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.